Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ дарддӕр цӕуынц вакцинаци коронавирусы ныхмӕ. Ныридӕгӕн вакцинӕ Гам-ковид-вакӕй прививкӕтӕ скодтой мингай адӕймаджы. Вакцинацийы размӕ уал пациенттӕ сӕ фӕндаг ракӕнынц терапевтыл, цӕмӕй сын сӕ физикон уавӕр сбӕрӕг кӕна. Вакцинӕ ма скӕныны аххосӕгтӕ сӕм куы нӕ разыны, уӕд сын скӕнынц прививкӕйы фыццаг хай. Дыккаг хай уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ скӕндзысты дыууын иу боны фӕстӕ. Коронавирусы ныхмӕ прививкӕ скӕнын ис лӕвар, уыимӕ вакцинаци у барвӕндон. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. В первые сутки может быть общее недомогание, головная боль, может быть местная реакция здесь. Ахӕм информацион сыф райсынц, коронавирусы ныхмӕ прививкӕ чи скӕны, уыцы пациенттӕ иууылдӕр. Бӕстонӕй дзы фыст сты прививкӕйы фӕстиуджытӕ, уыимӕ ма вакцинацийы фӕстӕ ӕмбӕлгӕ амынддзинӕдтӕ. Зӕгъӕм, хъӕуы нуӕзтӕй хи аиппӕрд кӕнын, уыимӕ ма уӕззӕуттӕ исынӕй ӕмӕ стрессӕй хи хъахъхъӕнын. Геннадий Румянцевыл цӕуы 62 азы. Ныр райста вакцинӕйы фыццаг компонент. Уколы фӕстӕ йӕхи хорз ӕнкъары. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хъӕуы хи ӕмӕ бинонты низӕй бахъахъхъӕнын. Все живы, здоровы, и я хочу тоже пожить еще. Провакцинируюсь и буду жить уверенно. Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕрджытӕ вакцинӕ арӕхдӕр кӕнын райдыдтой. Зӕгъӕм, бонмӕ прививкӕ скӕнынц 30 адӕймагӕн. Се хсӕн ӕрмӕст 65 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдон нӕ, фӕлӕ ма фӕсивӕд дӕр. Мӕн вакцинӕ скӕнын фӕнды, цӕмӕй мӕхи ӕмӕ мӕхиуӕтты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнон. Ӕрыгон адӕм низыл ӕнцондӕрӕй фӕтых уыдзысты, фӕлӕ мӕнимӕ цӕрынц мӕ нана ӕмӕ мӕ баба, уыдоныл тынгдӕр тыхсын. Медицинон кусджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй коронавирусӕй рынчынты нымӕц къаддӕр кӕны. Уый иууылдӕр вакцинацийы руаджы. Йӕ фӕрцы фӕзыны коллективон иммунитет. Нӕ поликлиникӕмӕ цы адӕм цӕуынц, уыдоны бирӕтӕ ӕрбацӕуынц, цӕмӕй скӕной вакцинӕ ковиды ныхмӕ. Уӕлдайдӕр та мӕ фӕнды фӕхонын ӕмӕ зӕгъын, цӕмӕй адӕм, кӕцытӕ сты хистӕр кар, уыдон сӕ хъус ӕрдарой се нӕниздзинадмӕ ӕмӕ уыцы хъуыддаджы фӕдыл цӕуой поликлиникӕмӕ. Дохтыртӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй коронавирусы ныхмӕ вакцинӕ кӕной. Медицинон куыстуӕтты уый тыххӕй ис алы хъӕугӕ уавӕртӕ. Вакцинӕйы ӕвӕрӕнтыл ӕппынӕдзух ӕфты. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ поликлиникӕ райста Гам-ковид-вакы ног парти. Ӕдӕппӕтӕй 1000 дозӕйы. Уазиты Зӕлинӕ, Хъараты Маринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.